Nah, lo kenapa kéweh nangguang ica? Karena niki termisi lubang yang lebih panjang. Makin mengket. Ijoman dekorasi besi ngenek tuh. Eh, gumi anggon pembatas Karangasem. Apa? Selat. Ya, ada. Gumi ané kéné Tirta Gangga Karangasem. Ih, wong ya ragané disiplin ki. Iya. Pemudang ben maelem. Sing maelem dong. Iya. Anak koplar dong. Tepuk tangan untuk penabuhin. Berbagai usia menggambar. Weh, hebat nih, tumben yang ngigel mriki, wih. Uyak ujan, wih. Hebat karya di Taman Sari, mula hebat misi ngajudang sampi, puas. Belaban ija-ija, belaban mangkin ngiring waspada dengan bencana tanah longsor, angin puting beliung. Yang penting bukan puting-puting susunya I Beliung. Sapunapi kadané? Wih, ada yang ngelut saka mau balik. Ini semangat semeton di tiangé di Sidemen luar biasa. Yang penting sami kena rajeg pekedé pekenyum aja onya. Yang penting seger aja onya. Zaman jani ngalih seger kéweh. Pidan Covid 2 tahun sing ada seger yang besik. Sudah dipesu. Dian ini di Sumba nih seger aja onyo mara pesu belaban. Sampi ubuh sampi anyut. Kurnan ubuh kurnan ilang. Kurnan yang injek pragat ke salon tuh. Sing ada dalan ke salon, sing ngudiang-ngudiang ke salon, jeg pragat ke salon, bin alis bin penekang bin tunang, bin guri si bungut nih betipis, bin tebelang, bungut betebel, bin tipis anu. Tapi itulah wanita, memang harus kita berikan penghargaan kepada wanita karena wanita adalah hal yang paling unik dan antik di muka bumi. Kéweh ngajak nak lo niki. Nah, sing kena ban ngenahang payuné. Yén jangkuté tuyut. Majangkut dogén gaé kén alih. Suba magaé terus, magaé dogén jangkuté kén kurnané. Cuma makejang pelih. Makanya kéweh ban jang ada ngalih kurnan kolok. Timbunglah kurnan kolok protes sing gaé. Beluungné ngalih kurnan kolok, pesu awai. Makanya Apa nya sing orang? Tapi yang dia ngomongan ané lolo jero diki luar biasa, penari busan kue. Uli seka gong Banjar Jepang. Dija penabuhé mara adi bisa kaset ngamlah. Nggih, nggih. Yang niki magambar nggih. Yang niki petakuné mau plester. Tapi hebat semetoné dong ngalih parkir kéweh tapi ngelah tempat pementasan yang luar biasa. Di belakang suruh payas, suruh payas takon apa? Dija niki ngencok di sisi, Pak. Iraga jenengé beborang moreng kéné bin pesu bisa kena butuh kala ke jalan. Nakal tangga-tanggahan jai sing kéngkén. Menak-menak muani nak nyidang nangguang ca, ya nak lo mara kéweh buke. Nak lo kenapa kéweh nangguang ca? Karena niki termisi lubang yang lebih panjang. Makin mengkedek bisa hudung ca. Yén anak muani nak nyidang nangguang ca karena misi selang bin bedik. Tapi anak muani lebih cepat emosi ketimbang anak lo. Seken nih. Anak lo pasti lebih sabar. Ngurukang panané jumah EPN malu, Dik. Sing bisa, Mak. Mai mama ngajahin. Adéng-adéng ngajahin. Coba bapakné. MPR malu. Sing bisa, Pak. Cai kéto dogén sing bisa. Kenapa nak mani lebih emosi? Kenapa nak lu lebih sabar? Nak lu lebih sabar, basangnya lebih lantang. Lu anak muani basangnya bawa karena melontot bintang. Serius, yén masalah nelpon, nelpon bapak-bapakné lebih kéweh, padahal sebenarnya bapak-bapakné lebih haluh nelpon. Ibuné benehné lebih kéweh, tapi zaman jani sing ibuné lebih gampang. Karena ibuné HP-né setiap hari mengisi. Bapakné di kantongnya, makanya ibu-ibu niki élingang ke pura, aba HP niki genah nggih. Kena kantong cenik, apa tas cenik nika baru bener. Ampunang ngejang HP niki ibu-ibu kan biasa bilang gitu. Aba HP cenik niki celepangan. Ampunang niki mengganggu sinyalnya. HP gunung niki. Yén bapak-bapak di saku celana genah sinyalnya pang bagus karena pak pemancar. Ngomongang luh muani nak beda zamané. Makanya yén jani ngomongang guminé gumi modern, alit-alité suba luar biasa, sami alit-alit ngisi HP, sami ibu-ibu ngaba HP, bapak-bapak ngaba HP. Banyak HP yang beredar di masyarakat, tapi jangan pernah memutuskan komunikasi kita dengan keluarga. Gini kan. Semakin canggih alat komunikasi, semakin kéweh ngorta jani. Ajak panak ya pidan, Dik. Ya, Pak. Gitu bapak naik pidan. Mai malu, Dik. Nggih, Pak. Coba jani panak gendong, Dik. Semua saut. Begini gini lima nih. Banga lima lelima, jeriji lelima kén Betara sami ngelah fungsi nih. Iya, cara sastra agama orang niki lelima niki panca pamahayu jagat, para puri, pura, purana, pura hita. Para, para gaé, para gina, para juru, né mamangga jempol. Asal ba para juru menika, tawegang semeton titiang sareng sami. Urusan para juru, para gina. Yén puri, puri nika bukan hanya puri secara konteks, tetapi puri secara fungsi. Petugas, pemimpin, puri, né mangga, mau. Tujué mangga. Pura né paling teka niki. Ngalih déwa menék, ngalih déwi tuun. Nah, bener orang anak ngalih déwa menék, lakon né paling teka, makal né pura. Yén ba ngalih déwi niki paling lantang. Nah, niki jago dadi nih. Purana sang penulis, demen nyurat, nyurat sastra, nyurat entar, niki purana bakal dijari manis adané. Niki asal ba niki bungkungé jeg manis ti jenengane. Pura hita nih. Makanya sulinggih-sulinggih niki mulai pertama konsep mudra, mulai pertama niki konsep mengangat, anu, niki mulai pertama niki konsep. Yén lelima jerijine, pidan anak ba banget tongos, yén ngurikin kuping niki angon. Sing ada angon jempol, uwug song kupingé. Yén né angon mau kenyem-kenyeman asal ba ngomong kéné boleh mana pangenah bungkungin. Oh, yén né nah song di tengah-tengah né angon. Yén né song ané saru-saru né angon. Yén né, nah, né memberikan jempol. Bagus, top nih. Jani ba sing ada mangga bi papan nih. Apa sih kan gini ke lima nih. Makanya mani Betarané bisa jahil, manusiané sing mangga jeriji besik kan. Masih ada gunanya bendo. Kena nyaman jangan topel nih. Lemo beler nih. Nak besik mabungut ya tumpuk bungut. Kéweh ngodo nih. Dilakon. Anak sana nengok di tu. Iya nyamané tompel wis dekorasi top. Gapura, janur, gebogan, bunga, hebat, petako. Tuh. Nah, ini orang petako nih. Sing adanya dekorasi ini top nih, petako nih tileh gitu. Nggih, nggih, nggih. Yang meleset, dengan yang meleset yang mriki. Nah, ya nalio. Nggih, gampang, gampang, ampun, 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 kembali ya. Pak Jokowi mengenang itu. Rapina karpet. Bin, bin, gamel, bin. Cangkem padot madémpol bané. Oh, hebat penabuh. Tepuk tangan untuk penabuh dulu. Dija bin ngalih penabuh spiritual kéné, mangku ké dua misi. Bin 6 bulan mai bisa konyang dadi mangku né. Jero mangku suksma, tiang jero mangku lingsir, sampun nyareng, bih sujénan ragané. Sujénan. Inggih. Pahal pengijengin lah tuh. Sujénan. Hebat. Dija bin ngalih tongos pementas kéné luar biasa, penonton berkelas. Berkelas. Kelas ekonomi, kelas B, kelas eksekutif, kelas selat. Kelas ekonomi. Ekonomi bedén lagi. Eksekutif. Berdua. Kelas B. Dua orang bin. Kelas selat. Terus selat, selat jalan. Di Perandan itu. Dija bin ngalih luar biasa. Hebat nih. Dini kan ngelah pementasan luar biasa. Penyangro dini minum kan lu. Yéh putih, arak, bir. Sing bani minum. Tadi sing. Anak janggo ya. Kanjeng sih. Nah, mau tanya ci sing ningehang, Pak, durus bahasa aja ngene napa kéto, nah. Ci belum sing ningehang apa? Bahasa durus tuh pun ragu-ragu. Maksudnya kan? Durus, Pak, durus kéngkén, durus tolih apa durus minum? Dibuat yang igel, cuma yang ini si demen masih kéngkén. Di kéné apa namanya di tebola. Begitu, Bu. Nih, ungah-ungah saja nih, ungah paling ngalih pelangkiran itu. Nemu sing ngerti apa nih ungah itu maksudnya? Ajang, ajang gitu. Sing ya anu jelema sing nawang apa kéné masyarakat melah nih. Coba genep bentara ci wantilan beton, wantilan betakuh. Walaupun kéné wantilan semangat masyarakat ané ada dini luar biasa. Di zaman dekorasi besi ngenek tuh. Cik. Eh, ci sing nawang kenapa besi ngenah? Ci pang nawang ci itu adalah ada perencanaan bahwa besi itu adalah menunjukkan kemengkaratan. Nah, biarpun gitu, tapi kan Thomas ngerti sado. Iya, tapi nak negak nyaman daripada ci ngelah-ngelah, melah-melah wandil ci di Tabanan, luung-luung wandil ci. Ada lah dia negak kéné, paling aget cicing liwat. Dini nak tinggal aja, walaupun kéné mereka tetap mensyukuri apapun yang ada, tetap disyukuri bahwa ini milik kita bersama. Gitu, nih. Pecalangnya sigap. Jadi pecalang sigap merduan, Pak. Tuh, pergi lagi. Oke, turun, Pak, turun. Ija dia parkir, Pak. Kamu berjalan. Saya sengaja supir, B, dia kamu di dia aja. Mutar ke kan itu. Ada pecalang lu belingin ada lu. Eh, sengap pada teko. Eh, wawa. Eh, yang apa barang kita? Dan apa? Yang ada, yang ada, dan apa, dan apa, dan apa, dan apa? Sana, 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 jangan jemaah. Coba ada jemaah apa main juga nyaluk. Kita sih sana, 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 ini sorry, sorry gitu. Tapi kan Karangasem ramah-ramah. Ramah. Daerah ramah, kalau cara bahasa, bahasa Karangasem paling lengkap. Wih, lengkap. Dijo jangan bahasa paling lengkap. Baru kali ini kan, bi bapakné wau rauh durus ya melinggih riki dumun. Kang Yang iki natan wénten api diki. Makicang songjit deh. Ini Karangasem mula gitu. Hah? Ya Karangasem nak gumi, gumi metata. Saking napi ragané? Saking napi ragané? Banyak benane di daerah angan telu, bena dia daerah angan telu. Saking napi ragané? Oh, cepat gitu? Oh, yang di Buda Keling ada yang ada. Di Buda Keling ada yang ada. Ada. Wih, nah sampun sangkaning Ida. Iraga prasida pupul diri. Bisa ngorta sampai ke Semeng mara ada pragat. Tapi yén di Seraya, di Culik agak bangras ngomongné. Tadi bangras. Péh, ini tangané mulut sépok. Makanya Karangasem adalah gumi hébat, nyén sing nawang Karangasem. Pura terbesar Karangasem. Karangasem. Besakih. Gunung terbesar Karangasem. Apa? Gunung Agung. Gunung paling galang Karangasem. Apa? Lempuyang. Gumi ané sing apa? Gumi ané misi semut hitam Karangasem. Apa? Sidemen. Oh, iya, iya. Gumi sing ngelah kurenan Karangasem. Apa? Duda. Duda. Apa duda? Gumi anggon pembatas Karangasem. Apa? Selat. Ya, ada. Gumi ané kéné Tirta Gangga Karangasem. Suci, ya? Sing Tirta Gangga. Gumi sederhana Karangasem. Apa? Kubu. Gumi anggon ka pura Karangasem. Apa? Amet. Gumi sing ngenah-ngenah Karangasem. Apa? Culik. Gumi anggon sambel Karangasem. Apa? Kecicang. Gumi ané misi koi Karangasem. Apa? Laga. Oh, nya, nya. Gumi ané sejuk Karangasem. Apa? Tis to. Oh, nya, nya. Gumi sing bikin bahagia Karangasem. Apa? Sebetan. Sibetan. Sibetan. Gumi tampan di Galungané Karangasem. Apa? Ah, babi. Gumi anggon jukut tapi pait Karangasem. Apa? Paya. Gumi ané sing bikin kalah Karangasem. Apa? Menang, oh. Oh, menang. Gumi ané buungné beseh Karangasem. Apa? Nongan. Gondongan, oh, gondongan. Nongan. Gumi naké orang Cigondong. Gumi sing taén berubah Karangasem. Apa? Pempatan sing taén pedeluan. Aja. Terus pempat dengan. Gumi ané betén montoré Karangasem. Apa? Ban. Oh, ya. Gumi uling di Kupang Karangasem. Apa? Abang. Tadi abang? Ih, abang mau ke mana dong? Gumi, gumi, kéné gua terbesar Karangasem. Apa? Gua Lawah. Yé, Klungkung ya. Lawang gumi. Ngode Gua Lawah tuh Klungkung. Au. Ya Klungkung tuh denget-denget guminé. Adi denget? Ini guminé daunné tuh di betén kayuné ngoyong. Apa? Akah. Ada gumi bin ané demen memperkosa. Apa? Paksa Bali. Sajan ada gumi yang minyak rambut. Apa? Gel, gel. Gel, gel. Makanya dini luar biasa gumi Karangasem, coy, kéné masyarakatné, angkala né sing nyacat wadil, nah. Walaupun wadil kéné, apa yang menyebabkan wadil gagah ini bisa berdiri? Apa? Karena persatuan masyarakat ini luar biasa. Wéh, itu penting. Ulu-ulu, Ji. Ji, ini ulu-ulu. Apa yang menyebabkan wadil ini bisa berdiri? Kenapa? Karena ada tukang né magaé. Iya, tukang ini apa ya? Bendaharané. Bendaharané nggak mampis. Oh, bangé mampis. Masyarakat, coy. Dia macam-macam, walaupun kita dekorasi tinggal, ci, tinggal, ci. Ada kena semerak ini. Tinggal, ci, dekorasi ini. Tinggal, coy, di itu tinggal, ini ulat-ulat, coy. Woi, bunga, coy. Oh, bener di belakang si misi tikel ini mau pasang tikel. Dah, ci, macam-macam nih bunga, liu, tinggal. Pejati besik si misi bunga. Ada. Tinggal, ci, oh, ci, tinggal, ci. Karpet. Dicu cikali karpet dengan berbagai macam warna. Ini karpet misi ngutah. Apa? Wéh. Ini karpetnya nih barak, kopet, Ben. Tadi kopet? Nu isolasi tuh. Tuh, karpet misi muka temené gunung. Nggih. Mendaki. Oh, genep ke darang ci, cuma ci karpet misi tuh. Nah, luar. Tapi luar biasa. Cang penabuh, cang demen seken. Yén nyak kéné gumi Karangasem terus bergejolak untuk melestarikan seni budaya, ini adalah hal yang luar biasa. Salut ya. Aja biar lincir-lincir, tapi jadi muda-muda harus mau belajar. Penting nih. Nih. Kayaknya tahun ini kita berangkat ke Art Center. Kemudian? Ngebalih PKB. Oh, PKB. Ngebalih aja malu. Makanya gitu nih ibu-ibu dini tinggal walaupun di pedesaan cekek-cekek, coy. Ibu-ibu cekek, bapak baru bagus sih, colek aja ngobrol. Maksudnya cantik-cantik deh, adik-adik nih. Demen ati cang nepung ngap, demen cang ayah main ngap. Jelas demen. Tadi gitu. Mau bayar tuh. Kedék, Bu, Bu. Misi kedék ketunun, Bu, Ben. Mara demen main ulian, Bu, kadén, Bu, ulian dia, Bu, bayah kan main demen, kadén, Bu. matur ke panitiané. Inggih. Pasengap indik honoré sapunapi tiang ten nunas di pura. Né mara cang demen né. Diparkir kén bang. Kasih di pura nunas tuh. Makanya jadi kan luar biasa nih demen jadi ini kan masyarakat. Né, dija adané né? Né adané gumi Tangkup Anyar, Banjar Tangkup Anyar, Sidemen, pura adané Pura Taman Sari. Ditu, oné keto. Nyén simpat. Mungkin gedén song tumuh niku. Wah, wah. Bapak uling selat. Selat iya. Selat duda tuh kok kasakané gelut tuh. Melang, melang beling saka, Pak. Luwung iki, Pak. Luwung ya ragané disiplin iki. Nggih. Pemudang ben maelem. Sing maelem to. Nggih. Anak koplar to. Cici melem ora ci. Nah, ragané pengusaha sukses. Hari sukses. Ngelah kartu Telkomsel. Apa dah? Kartu as. Sing nang mula megunul, sing ulian lengar beliau. Makasih beli. Suksma beli pendekat. Wandilan beli. Ngena-ngena ada. Jero Mangku ampura nggih, kangin mekaun ya matur. Jero Mangku bali siki ampura nggih. Kuwi cara Vijay Kumar. Iya, Vijay Kumar itu nama India tuh. Jadi gitu. Anak kéweh ngomong aja India. Maksudnya kan? Nyambatang adan sing jelas. Jadi gitu. Ngelah sing ada anak India. Ayo dong anjing. Coba anak India nulis adan itu. India. Kapur Sing, Salman Sing, makejang Sing. Eh, nak marga ini Sing bocok. Wih, sing marga tuh kemudian sama. Namanya, makanya anak India tuh ngomong pasti gitu-gitu. Oh, gitu. Jumah Haji ada nggak kira-kira? Jumah cang ada gitu. Oh, India. Sing, India. Setruk. Tapi kan ini luar biasa ibu-ibu jegég-jegég. Apa ngawin ibu-ibu nih jegég-jegég? Kenapa? Apa ngawin jegég-jegég nih, anu, bajang-bajang? Apa? Karena ini perhatian luar biasa. Sayang ajak kurenan nah, kali ngidang lalu mapayas, sing jar jumah ci. Sanjung mangamah céléng peteng orin ci manting semengen nyampat ben nyakan lah muat banadang kan dija neman waktu mapayas cara kéné nah coy yén bon ané madan ka pura bang mapayas. Mani cepok payasé di rong telu. Eh, lembu muani sing sayang ya kurenan cing. Ini yang ora sing sayang. Dija ci sayang gedén di kurenan. Hah? Jani kuren ci milu apa sing? Sing. Beh, kuren cang milu di mobilé. Kemudian aja main. Di cang sayang kija-kija aja. Beh, yén ka pura apa biasa aja kurenan ya? Ke supermarket, ke mall, ke apa, swalayan dan aja. Eh, dagang liu ditu. Ah, iya, cang. Ke mall aja ci kurenan. Yén cang ada festival di jalané, ada apa, ada pasar senggol di Klungkung kan ramé pisan. Hah? Muji senggol cang magelut kéné. Ah, diam dah ramé. Di tongos ramé. Romantis ada dong. Sing. Sayang, sing. Cinta. Sing. Mana dia menggelut? Yén to lébang magenep beliné. Sing mula timpal hantu, cing. Nggih. Dedemit. Sing demit. Nggih. Di kurenan tuh jadu ulurina apa tagih beliangé ke. Eh, Bang, patut sayang bener apa, Bang? Nggih, semeng-semengan mikir ke peken tuh sing nagih kuren cang mara natang lima kéné kan. Pak, mara kéto kan. Nggih. Langsung nyemak tas cang Bang Pis 105. Oh, 105 tuh matus. Sing, 100 tali misi 5 tali. 5 tali itu apa? Anggon mayah parkir jak ngencah. Kéto kurenan Cina. Ya, saya semangat. Natang lima semeng-semeng, Bu. Ané wénten riki kari natang tangan jak rabi, Bu. Kari. Kari, Bu. Cemen. Oh, dini umah ya, nih? Nyén. Di kari. Maksudnya nu, ampura, Bu, nggih, sareng sami ampun yén tersinggung. Kurenan dia, Bu, biar 2,5 tahun mau PHK gara-gara Covid ini sing lagaé, Bu. Tapi sampai detik ini kurenan dia nanu mandiri, Bu. Kurenan tiang BRI, Bu. BRI nih. Mun kurenan ci mandiri, kurenan. Maksudnya mandiri itu nan, ya itu tidak ketergantungan. Kemudian kurenan gantung. Ada. Kurenan jadi tidak membutuhkan. Tuh Bang ngemem tuh kembang ya, nah. Sing membutuhkan. Tuh mama yén makelo ngemem bisa kisut. Mem. Tuh Bang ngemem. Mem apa? Ampunang mama anak bisa kisut itu. Sing membutuhkan. Mem, si mem apa nih? Tuh. Sing, sing mem nih. Mem, mem. Mem. Dia terus mama. Terus memem. Tadi Bang Telu ngemem. Anak bisa kisut duén ragané. Sing, yén jang, yén to mem jang nyaluk jawab jawab. Maksudnya memerlukan. Oh. Sing memerlukan. bukan rencang, tapi mandiri itu maksudnya sing orang jada biarpun mau PHK ya nu dua kali pis. Sing nata lima kali. Ngelah bisnis ada. Sing. Ngelah bisnis, oh, bisnis online. Sing. Oh, jual beli itu. Bahwa orang nak sing. Dua kali pis itu ada nang ngelah milu trading. Sing, dua kali pis. Maksudnya? Dija cang pis sebakat. Di betén galeng sepol sebakat, di betén kasur sepol sebakat, di lemari jang sebakat. Jadi dua kali pis kan? Sing dua kali pis ada. Nggih. Dua ada aktivis. Aktivis apa? Aktif ngalih pis. Yang kurenan cang bo bisnis. Oh, bisnis kemudian. Jual elektronik. Baik, hebat kurenan cang. Mulai Covid, 1 bulan setelah Covid, jual TV, TV. Oh, badan perkembangan bagus, berarti bo man untung liu. Apa untung umahnya di losmen ya? Ih, losmen itu sukses ada nih, An. Apa nih sukses? Losmen itu rumah gedé. Terus misi apa? Losmen. Tapi bisa sih apa? Bonyo ada apa tuh? Apa ada apa? TV ada apa kipas? Koné alat elektronik. Jual alat elektronik, sing jual beli, jual alat elektronik, jual kan. Terakhir kulkasnya ada apa? Oh, barang pribadi. Oh. Mana dia ada apa? Ini yo Pak, kalau ada kulkasnya, duh, kulkas nu nyicil tuh, tuh ada apa? Apa kulkas rusak Pak? Gitu. Tadi rusak. Apa celepang main nyem gitu. Begitu pasangnya iya dari celepang ke kulkas itu. Eh, kurenan cang apa ya ada nih kulkas? Ada kulkas dalam kebun anget dan mulai nyem. Iya, cuma cang lo, cuma cang anget kulkasnya. Masa? Oh. Tadi bisa gitu? Rusak. Makanya dingin rajin-rajin mau jadi sayang ya kurenan. Raga harus cinta. Nih kéné gumi sebenarnya dingin, cang telah peluh cang pesu. Sing, nih, cang nyemak kipas lu. Sing idang lah kipas buat lah ada apa tuh? Dija ngalih kipas pang kéné. Né adané kipas uling Gianyar. Apa? Tebongkang. Yang penting nu misi ané mapinceh tuh. Terus kebesik mirip ada apa nih? Iya, Bang, beli. Duh, Pak, Pak, nyén pentala bungut sini kan. Anak misi-misi pelindung kipas itu. Mah. Nyak dingin. Ah, nguang daripada saya ada. Nih banget ada misi kipasé mahal jadi. Nggih. 24 mengkarat. Ya macam-macam duit di Taman Sari nih. Apa misi tulisan abang? Oh, abang. Abang ya. Aduh. Eh, niki mula kipas né besik. Kéngkén carané jani pang awak kena angin. Terus yang isi kéné. Itu sing carané. Inggih. Yang kipasé betén. Jadi pangnya awak kena. Upin cang ci kena. Ning Pandanarum celepang kamu dari kembang rampe. Ini saya kena angin. Main nak dini tekané. Nak gelem-gelem aduh, aduh, aduh. Coba, coba, coba kedok kipasnya. Sing, ya. Coba, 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 Bin. Oh. Ci lu sing lagaé. Masa kecil kurang bahagia. Eh, ini nih. Eh, Pak, tiang nunas info sareng sami malih bos, éling niki nak terakhir wénten pembagian ajengan nggih. Bagi penonton sampun matilar. Malih bos wénten ajengan nasi jinggo. Nggih, terakhir niki ané semat kalih nika ayam. Ané semat tiga nika bawi nggih. Ané semat pat nika ceper alon-alon ngambil. Ané semat dasa nika sampian. Inggih, ané ten semat nika samrak nggih. Dan malu kebus. Kebus sih. Bus. Masa kebus? Ijo, Cang. Jadi itu jangan pentalan nak alit ini, Cang. Kang Wang kipas tenget. Adi konyol ki sidang ci. Nak mau paket tuh apa tawang? Sing nawang dekorasi ci, kecuali betako tuh ki sidang mah idang. Ada nyaman ci repot gini. Aman. Repot. Jelema soleh aja. Ya kipas koné. Kipas. Adi ci deko. Mungkin. Nah, tompel malah mencelep, adi ci pesu. Tompel celep. Tompel malah ngalih apa kan ngalih dong apa kipas? Ke tengah. Oh. Mencelep. Mencelep ke tengah ya. Kencang aja deh. Adi pesu ni. Kan di tengah aja, saya mencelep. lagi. Ané cén sebenarné macelep. Ini ke tengah orang cén celep. Gompel macelep mara. Kencang kita nih. Pesu. Adi di tengah. Ada cang kesulang jep cang kremasi ke dia. Hah? Ci to pesu. Uli hijau. Uli di tengah. Tapi pesu. Menu ke pesu ke panggungnya dong. Ih, uli kok di tengah. Di tengah. Di situ. Pesu. Di tengah panggung. Pesu. Adi di tengah. Nah. Nah. Cén sebenarné, ané nyén sebenarné macelep. Kéné, Pak. Orang yang ci macelep ke tengah. Maksud ci lengket. Ci macelep ke tengah. Ci macelep, adi bisa ke tengah. Apa? Kan di sisi. Cén di sisi. Tuh. Cén di sisi. Hah? Sisi kau, sisi kangin. Cén kangin. Nih. Kelod tuh. Cén kelod. Tuh. Awak, iya. Apa? Kangin. Adi kangin orang cén kelod. Kelod tuh. Celep kita deh. Marep kangin. Iya. Marep kajo. Cén kanginé diki. Ada diki kanginé ya? Wah, anak diki kanginé. Rakane ya anak diki ora kangin. Anak diki kangin, Pak. Oke. Oke. Nyén. Beacikan. Iya. Wéh. Iya. Nyén dong. Engkén. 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 Ada nak teko. Hah? Ada nak teko. Nyén. Cang. Iya. Seken cang matakon. Ada teko nyén cang. Cang bisa gitu. Mau coba, men. Ada teko nyén cang. Eh, coba, men. Ada nak teko nyén cang. Oh, bisa ya. Nah. Ci bisa nah. Nah, nah, nah. Cang. Bisa, Dik. Ada nak teko nyén cang. Nah, coba, men. Nah, nah. Oh, bisa, bisa. Kan misi gitu, mara. Cang orang, ada teko nyén cang. Nah, ya besuang ke banjir. Ngalah, ngalah, ngalah. Cak, cak, cak. Ada nak teko, ada nak teko. Ci séhat. Timpal ci gelem no. Eh, iya bang masaut. Cang ngomong kéto, ci masaut besik kan? Kén. Nyén. Oh, bontok berarti. Nyén. Bang. Itu mangkian sama lu. Mangkian. Oh. Nyén, nyén, nyén. Sini mulu. Eh, jangan sono nih. Nah, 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 coba, coba. Dini ke mau. Nah, nah, coba, coba. Ada nak teko. Nyén. Cang. Oh, ada nak teko. Nyén. Cang. Gampang lah. Ada nak teko nyén. Cang. Gampang. Tuh. Siapa? Cang, cang, cang. Ci nyoba. Ci nyoba. Cang ci masaut. Sing, sing, sing. Iya nyoba kalau cang masaut. Sing, cang. Sing, sing, ci nengil ci cang masaut. Ayo, ayo. Nah, ci. Nah, nah, nah. Gelap, gelap. Nah, nah, nah. Nah, saja benar. Nah. Sing. Asibak kén. Nah, sesibak. Wah, itu. Asibak kén jelem, Bang. Oh, nah, nah. Nah, nah, nah. Nah, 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 nah. Bo. Bo. Mangkiang. Mangkiang. Nah. Mangkiang. Yé. Maksudnya. Nah, nah, nah. Keceleng lu ya. Halus. Oh, nah, biar mana? Halo. Ini. Oh, nah, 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 bapak. Halus, halus. Tuh, kayak dua kau. Tadi ci apa nih? Oh, bungut ci. Eh, nengke. Eh. Pekat, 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 pekat kita. Ah. Oh, oh. Ah, tuh, ya. Nah, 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 nah. Coba. Siap, siap, siap. Coba nih. Ah, itu pas, oh. Jadi pesu aja nih. Kondén, kondén, kondén. Tapi kondén di pesu. Kondén, kondén. Sing, sing, pesu. Kondén. Pesu, ah. Kondén, kondén. Adi kondén. Yén pesu lén munyi nih. Iya. Ini pesu. Swear. Ada nak teko, ada nak teko. Ada nak teko, ada nak teko, ada nak teko. Wéh, ada nak teko, wéh. Ada nak teko. Ada nak teko. Wéh, wéh, ada nak teko, wéh. Wéh, wéh, ada nak teko. Ada nak teko. Nyén, cua. Cang sing matakon. Lemo apa, Cing? Jalan, eh. Pelajin baju dadi lemo. Cang pelajin. Dija nang ikal ni? Ada bukan ini. Banjar apa? Banjar, tetangga Banjar. Désa? Sitaman. Kecamatan? Kah. Jauh, Cep. Aku ada apa benar, Ki? Iya. Ye, omong, Ki. Apa, Ki? Apa? Eh, ini apa? Adane Banjar, ane madan Tangkup Tangkup Anyar. Désa Sideman, Sideman. Kecamatan Karangasem. Oh, biar, Ki, biar caplak, Ki, Bi. Apa, Ki? Ki, apa, Ki? Ya, boleh, ya, kayaknya. Apa benarnya, apa? Eh, kecamatan dini adalah Selat Duda. Iya, Ki, sing nawang, Ki. Sing nawang, ini kecamatan apa, Pak? Hah? Nang Kecamatan Renang. Sideman. Kecamatan Sideman, Kabupaten. Hah? Ya? Tapi di kecamatan, tapi kecamatan apa, Bu? Sideman. Kecamatan Karangasem orangnya gue. Kabupaten Karangasem. Oh, Kabupaten Karangasem. Pura Taman Sari, Kecamatan Karangasem. Kabupaten Karangasem. Banjar. Banjar, Tangkup, Tangkup, Banjar. Ada ngomong. Hah? Pura Taman Sari. Pura Taman Sari. Banjar Tangkup Anyar. Banjar Tangkup Anyar. Désa Sideman. Désa Sideman. Kecamatan Sideman. Sideman. Kabupaten Karangasem. Provinsi Bali United. Jauh, jauh. Cuma sing ngerti orang, jangan boleh. Dah ada gambar lah. Tawang, kita latihan uli puan, latihan. Ibu doang ini latihan, tinggal lah, Mbak. Kita ngomong, tinggal lah. Sing ngerti. Siap, boy. Siap, siap. Nah, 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 nah. Ngomong. Jangan. Latihan berarti ilmu. Jangan. Tinggal, tinggal. Tinggal, tinggal, tinggal. Apa? Nang Tangkup Anyar. Tangkup Anyar? Tangkup Anyar. Lajeng berarti ada penabuh. Penabuh, ya. Ada sekaa gong. Penabuh, ya. Ada jero mangku. Ada jero mangku. Lajeng berarti ada ilmu. Nah, apa? Panawan si etika. Apa? Etika. Di rumah nih. Mana nih? Rumah etika. Etika, sopan santun. Woi, jadi nasi bungkus dong sopan sama macam lah. Sing sopan ngamah, sopan santun. Santun supaya apa jak jero mangku. Cing, cuy. Luk, cuy. Lihat, cing. Celuk, cuy. Apa? Apa ini ngomong gila, cie? Sing ngerti timbal lagi. Mara pesu. Mara pesu, pesu, pesu. Sok dadi pahlawan, pesu. Jangan, cie, kena cie pahlawan. Sing ngerti. Sing, sing ngerti. Ibu doang ada kabar, ibu doang mau naik. Sing ngerti, siap, boy. Siap, siap, siap. Kan, Mas, ye? Banget, Bang. Cik, nih. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Kita aman. Apa tepuk tangan, Pak? Ngalih dukungan, Pak. Aja. Udah ngerti cuma timpal lah, Cip, nih. Cip, boleh kena siapa, Cak? Anjir. Sakit, no. Sakit, eh, kepal. Lemus, anu, ada lemus sekepat, ada nih, kan? Sekepat apa? Kalau dia kena sekepat, ya. Apa? Biskop. Bos. Kena-kena aja mana apa, Mas? Pisau kokopat. Apa? Pisau kopat. Saya sekepat, ada nih, kan? Ya, gaul tuh, mau sekepat, tinggal, sekepat. Boy. Nah, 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 nah. Gila malah ngaji. Nah, nah, ngigel, nih. Nah, ada jauh, Pak, cie. Iya, Pak. Pernah bos sama kamu, ragane lah, Pak. Jawab, cok. Cang, cang, kan, Plek. Jero mangku, titiang nunas, mangda ledang niki manabuh. Ayu werdi, yasa werdi, werdi. Suka Sri Dharma. Ani, ani. Apa sing lah gaé, Cil? Oyo liman, Cil. Wah, oyo, Cang. Jadi, nunas ring segegong makasami, ring Bapak Jalaluddin. Yo, sing ngerti. Weh, aduh. Ngono, ngono, ya ampun. Ya, apa sih? Apa, apa, apa? Aduh, uyut sih. Ini uyut. Eh? Tak ada sih uyut. Gila, Bon, eh. Nyak di paling orto, gila. Tadi dia ngomong. Lemah psikopat. Ah! Ring segegong. Tadi ci ngomong. Ngorin penabuh nih, ci ngorin penabuh nih. Kang, anak nawa kang, titiang. Kénten nama kamal karena kejebok. Ini tukang kajar kijel ke dilakon posisi ini. Bener nggak, Mai? Bengar, mabengor. Maju. Nah, kita, Bang. Miring. Cuma ganteng, jenggot ke samrak. Jenggot nak. Mang senior tukang ugal itu. Di kanan, Ci. Awah, coba senior. Tapi hebat nih. Ini baru yang nemen tuh Jalaluddin. Kumis luung. Hal yang tidak pernah berbeda, pakaiannya kan melé-mélé nih. Pakaian melé-mélé, tugas melé-mélé. Hal yang tidak ada yang tidak berbeda, Wang Ji. Apa? Kulit nih.